Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man ittabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'd. Masyarul muslimin, jamaah pengawasan Ahad pagi Masjid Raya Mutakun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji dan syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada kesempatan di pagi hari ini Allah masih memperkenankan kita untuk berjumpa bersama dalam keadaan sehat walafiat. Salawat dan salam semoga ditetapkan kepada tabi'in dan juga semua umat dan pengikutnya yang senantiasa taat menjalankan apa yang telah dicontohkannya dan menjauhi apa yang menjadi larangannya, serta menghidup-hidupkan sunnah-sunnahnya. Mudah-mudahan termasuk kita juga. Amin ya rabbal alamin. Dan untuk selanjutnya, perkenankan kami di sini untuk menyampaikan rangkaian acara yang akan kita lakukan pada kesempatan ini. Yang pertama adalah pembukaan, yang kedua doa bersama, pembukaan, yang kedua adalah tilawah Quran, yang ketiga nanti tadarus, yang ketiga nanti adalah tausiah yang akan disampaikan oleh Ustadz Rusdi Santoso MAG. Yang selanjutnya nanti ada tilawah anak, dilanjutkan lain-lain, dan diakhiri dengan penutup. Mari kita segera saja mulai pengajian pada kesempatan ini dengan membaca doa bersama. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Tilawahipun sampun dugi An-Nahl ayat ingkang kaping 66 nggih. Nggih. Sakniki 67. Sakniki 66. Oh nggih. Monggo kita awiti kanthi ta'awudz dan basmalah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna lakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi min baini farsin wa damin labanan khalisan sa'ighal lisyaribin wa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu syakaraw wa rizqan hasana. Inna fi dzalika la ayatan liqaumin ya'qilun. Wa auha rabbuka ilan nakhli anittakhidhi minal jibali buyutaw wa minas syajari wa mimma ya'rishun. Summa kulli min kulli samarati
fasluki subula rabbiki dzulula yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dzalika la ayatan liqaumin yatafakkarun wallahu khalaqakum tsumma yatawaffakum wa minkum may yuraddu ila ardhil umri likaila ya'lama ba'da ilmin syai'a innallaha alimun qadir. Kula masakan artosipun nggih. Dan sesungguhnya pada hewan ternak itu benar-benar terdapat pelajaran bagi kamu. Kami memberimu minum dari apa yang ada dalam perutnya, berupa susu murni antara kotoran dan darah yang mudah ditelan bagi orang yang meminumnya. Dan dari buah kurma dan anggur, kamu membuat minuman yang memabukkan dan rezeki yang baik. Sungguh pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang mengerti. Dan Tuhanmu mengilhamkan kepada lebah, buatlah sarang di gunung-gunung, di pohon-pohon kayu, dan di tempat-tempat yang dibikin manusia. Kemudian makanlah dari segala macam buah-buahan, lalu tempuhlah jalan Tuhanmu yang telah dimudahkan bagimu. Dari perut lebah itu keluar minuman madu yang bermacam-macam warna. Di dalamnya terdapat obat yang menyembuhkan bagi manusia. Sungguh pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang berpikir. Dan Allah telah menciptakan kamu, kemudian mewafatkan kamu. Di antara kamu ada yang dikembalikan kepada manusia yang buantak dan pikul, sehingga dia tidak mengetahui lagi sesuatu yang pernah diketahuinya. Sungguh Allah Maha mengetahui lagi Maha berkuasa. Napa niku banyak pelajaran yang bisa kita petik dari ayat menika. Alhamdulillah, syukurillah. Marhaban ya Ustaz. Iki Ustaz terus disampun tidak rawuh, mungkin kita saged memetik hikmah dari apa yang akan beliau sampaikan sehingga bisa menjadikan rujukan dan ingin menikah pedoman dalam kita melangkah di waktu-waktu yang akan datang untuk memperbaiki kualitas hidup kita, kualitas iman kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pramila wekdal saha panggenan Allah semoga akan seterusnya. Allah akan kiranya berpapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz. Oh, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin.
nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in ajma'in. Allahu ta'ala bi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fiikum amrayni lan tadilu ma masaktu bihima kitabullah wa sunatan nabiyyi sallallahu wa sallam rasul amma ba'du." Jamaah pengawasan Khadijah rahimahullah, Bapak Ibu ingkang kula hormati, Kang Mas dan Mbak ingkang kula tresnani, monggo ingkang sepisan panjenengan sami sesarengan perbedaan antara puji syukur pangapunten dalasan pangapunten puji dumateng salat Allah Subhanahu wa taala rahmah barokah ingkang lumantar dumateng pagesangan kula kirang sami saestu kadhe rahmah menika ingkang menika kula kirang sami tansah pamrih bagas kasarasan pikantuk nikmat sempat lan kasihan sehingga saged keganjaran ngrawuhi pengawasan Khadijah wonten ing Masjid Telegah Kecamatan Prambanan iki Masjid Al-Fatih. Mugia anggen jenengan sami budal saged kuyo regep nutupi pintu dalem Allah menika liman balani ikhlas krono Allah lillah sehingga tenggat pengiran sami kareken kacatet minangka amal ibadah. Salajengipun monggo salam dalasan sholawat kita bisungsungaken kita aturaken kunjuk dumateng panutan kita suri tauladan kita uswatul hasanah kita bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng para keluarganipun, dumateng para sahabatipun, dumateng para sahabat lan sahabatipun, insyaallah samangke syafaatipun badhe nemai ora kawi manfaat kula panjenengan sami fitini wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Para sami wonten ing dinten menika, wonten ing bulan menika, menawi kita pirsani wonten ing tanggalan sing tumengkak, wonten ing ruang tamu kamar kula panjenengan sami menika ana dina sing biasane ora akeh tanggale diabangke. 28 September bulan menika bertepatan kalian tanggal kalih 11 Rabiul awal terakhir. Nah, menika dipun yakini minangka dinten piyosanipun junjungan kita bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, panji ora ana anter-anter, panji boten dawuh babagan mengeti hari lahir utawa diwastani ulang tahun. Namun para mujahid reformer Islam sakmani purnanipun jeneng Nabi surut menika dinten kelahiranipun jeneng Nabi dipun pengeti kangge awakipun piyambak nyinau babagan perjuanganipun jeneng Nabi nalika sugengipun menyebarkan Islam wonten ing seantero donya. Para kaliyan wonten tokoh ingkang kleresan
sanes saking sedaya muslim ilmuwan terkenal damel satunggalipun buku ingkang sakmenika ngantos sakmenika sudah berpuluh tahun tidak ada yang membantah kebenaran tesis buku menika. Michael Aha ngarang buku ingkang dipun terjemahkan wonten ing bahasa Indonesia judule 100 tokoh paling berpengaruh di dunia. Piyambake menempatkan menominasikan Rasul pamungkas Nabi lan Rasul penutup zaman baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka tokoh number 1 utawa tokoh nomor 1. Awit napa jeneng Nabi menika pengaruhipun sampai hari ini bahkan sampai dunia kiamat nanti masih luar biasa. Menawi yang ilmu yang mbak melacak panji sampun wijang terang. Allah dawuh wonten ing dalem Al-Qur'an setunggal ayat yang terkenal Al-Qur'an kalian prastawa maulid Nabi Quran surat Al-Ahzab ayat itu selikur. Allah paling perhatian Allah perhatian aku sudah kesembah lagi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wa yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Ingkang kantosipun sak temene ana ing pribadine Muhammad iku ana teko patuladan ana contoh-contoh kang becik tumrap sliramu yaiku tumrap wong kang mengharap wong kang pengen berjumpa ketemu kalawan Allah lan dheweke padha percaya tekane dina kiamat. Banjur dheweke nyebut asmane Allah, banjur dheweke zikir marang Allah kanthi zikir kang akeh. Para kasami jeneng Nabi menika uswatun hasanah. Tepo patuladan contoh role model tumrap pagesanganipun manungsa. Setelah kehidupan jeneng Nabi sampunipun jeneng Nabi membawa risalah Islamiyah minangka Nabi sekaligus Rasul sak paripurnanipun menika boten wonten malih tiyang ingkang dipun utus dening Allah minangka Nabi lan Rasul. Jeneng Nabi Muhammad minangka khatamul anbiya, Nabi utawa Rasul kang pungkasan, Nabi utawa Rasul panutup mila. Dikala nek enten tokoh misale Musailamah al-Kadzdzab Dek tau geger ana wong sing ngaku nabi lan rasul sing jenenge feminim Lia Aidin dereng dangu ten Indonesia geger mergo Pak Ahmad Musaddiq ngaku itu wahyu kenabian. Wong-wong niku mesti mung PHP. Wong-wong niku mesti mau golek tersohor kang pengen terkenal secara instan. Ning itu bisa dipastikan bahwa niku mung wong membo awet jeneng Nabi Muhammad minangka nabi lan rasul panutup zaman. Para kasami wonten ing kisah-kisah perjalananipun Rasul Muhammad saking lahir cengeng saking dua garwa bundanipun Bunda Aminah
ngantos jenengan menika surut pun timbali Allah di kisaran yuswa 63 tahun. Semua sisi kehidupan Rasul Muhammad menika pantes tinulodo, bisa dicontoh, lan semua menika masih up to date, masih berlaku sampai hari kiamat nanti. Menawi amanipun piyambak mengambil beberapa potongan kisah perjalananipun Rasul Muhammad, Nabi menjadi tokoh terhebat di dunia, tidak terlahir dari keluarga bangsawan, tidak terlahir dari keluarga yang bergelimang harta, tidak terlahir dari darah biru. Indonesia atau Jawa darah merah. Nabi terlahir dari sebuah keluarga yang dalam catatan-catatan tertentu malah dari keluarga teruji. Nabi lahir ke muka bumi tanpa ditunggui dengan senyuman sang ayah. Nabi tidak bisa hafal secara fisik bagaimana sosok ayahnya memimpin kehidupan keluarga. Bagaimana Nabi bangga dengan sang ayah dan bisa bermanja di hadapan sang ayah. Karena rikol yuswa dalam kandungan 6 bulan Bapak Abdullah rikol Nabi di usia 6 tahun. Bunda tersayangnya juga ditimbali Allah Subhanahu wa ta'ala di usia yang sekarang masih dalam kategori anak-anak. Nabi dalam posisi tanpa ayah dan tanpa bunda, diasuh oleh kakek tercintanya. Di usia 12 tahun pun kakek tercintanya tiada. Artinya orang Kasami untuk menjadi orang hebat, untuk menjadi orang besar, tidak harus dalam kondisi keluarga yang sangat sempurna, baik dari sisi jumlah keluarga, keberadaan ayah bunda maupun harta. Malah Nabi dalam kondisi yang memprihatinkan itu tumbuh consciousness, tumbuh kesadaran tentang pentingnya hidup tertata, baik ketika berhubungan dengan sesama, terlebih dengan yang maha kuasa. Kesadaran rikalanipun usia remaja, Nabi memanfaatkan waktu luang untuk menjadi penggembala domba. Dengan beliau melakukan tugas pengembalaan itu mendapatkan rezeki untuk bisa menopang dan membantu ekonomi keluarga. Muhammad remaja sudah menjadi orang yang sangat sadar perlunya ikhtiar dan berkarya tanpa dibatasi oleh kondisi yang membuat dia atau beliau ringkih menghadapi kenyataan. Misalnya karena Nabi tidak cukup kapital, tidak cukup modal untuk berdagang, Nabi membuat cara dengan sistem dagang konsignasi. Sistem dagang dengan tanpa modal tetapi mengandalkan kepercayaan, kejujuran dan amanah. Meminjam barang dagangan milik Bunda Khadijah untuk dijual ke pasar. Nanti barang dagangan ini nembe dipun bayar rikalane barang dagangan di pasar sudah laku. Begitu berulang kali dengan sistem dagang konsignasi yang oleh orang Jawa disebut dagang sing model ngalap nyaur. Selama Nabi berdagang, kejujuran begitu dipegang, sangat menjauhi pola-pola laku kecurangan, tidak pernah one prestasi
ingkar janji terhadap para pelanggannya. Bahkan Kanjeng Nabi menggunakan prinsip sing penting dagang kuwi badine sithik apa, tetapi mempunyai nilai perputaran yang tinggi. Ora kaya ki saniki ngerti kuwi badi, ngerti kuwi dibutuhke wong akeh, maka golek badi sak akeh-akehe bar niku pelanggane ra gelem bali. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di puzzle, di potongan yang pertama ini kula mung badhe matur, apakah pola laku ekonomi dengan cara berdagang menjadi salah satu pilihan profesi kehidupan menapa hari ini masih bisa dipelajari? Napa tesih saged dicontoh? Napa awake dhewe saged nyinau? Sangat bisa. Malah hari ini menjadi bentuk-bentuk prodi atau program studi terkenal sing jenenge Fakultas Ekonomi. Fakultas Ekonomi sing hubungannya karo hitung menghitung dadi akuntansi. Engko siluk beluk perdagangan dadi jurusan utawa prodi khusus jenenge manajemen. Bahkan hari ini ilmu akuntansi sudah sangat jauh berlari. Belajar dari risalah Kanjeng Nabi sangat bisa dipelajari. Malah Kanjeng Nabi nate dawuh, umpama jalur panguripan kuwi ana 10, dalan kehidupan kuwi ana 10, songo saka 10 itu berarti 90% Bapak Ibu nggih. Niku melalui jalur perdagangan. Jadi nek dosa niki cah nom-nom do mengejar-ngejar dadi ASN atau pegawai negeri niku jane mboten satu-satunya jalan menjamin kemapanan hidup. Malah dengan cara berdagang itu Kanjeng Nabi memberi contoh. Nah Allah ngendika wa yattaqillaha nggih yaj'alahu makhraja, terus satu lagi nggih wa yarzuqhu min haitsu la yastasir, rezeki saka dalan sing ora dikira-kira, rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka kuwi boten dadi pegawai negeri kaya dapur kula ning dadi piyai sing laku dedagangan kaya Ustaz Surata niku malah min haitsu la yastasir. Maka jangan merasa rendah diri ketika kita jadi profesi pedagang apapun dan kelas atau level apapun. Jadi uswatun hasanah kita mencontoh dalam kehidupan profesi sebagai saudagar, sebagai pedagang, dan beliau bisa hidup sukses dengan pilihan profesi tersebut. Contoh nomor kali, bagaimana keharmonisan Kanjeng Nabi dalam hidup berumah tangga. Kesah dua, romantisme Kanjeng Nabi dalam berkeluarga tergambar, khususnya hubungan beliau dengan istri terakhir Bunda Aisyah. Bagaimana relasi antara suami dan istri banyak diambil dari kisah-kisah Kanjeng Nabi. Bagaimana Rasul kita, junjungan kita menjadi tauladan sebagai seorang suami yang sangat baik, seorang suami yang sangat bertanggung jawab, seorang suami yang begitu membuat wanita menikah manja, tersanjung, dan bahagia. Kanjeng Nabi tidak pernah menyebut Bunda Aisyah dengan sebutan langsung. Kanjeng Nabi selalu memanggil Bunda Aisyah dengan kata-kata yang membuat si pendengarnya menjadi merona merah, tersipu-sipu, malu, atau bahasa sinetron tersanjung. Kanjeng Nabi memanggil istrinya dengan sebutan Ya Humairah, yang artinya wahai wanita, wahai adinda
yang punya pipi kemerah-merahan. Humairah niku nek digoleki ten pasar Prambanan utawa ten ngene toko buah niku kaya apel Australia. Apel Australia niku menapa dominan warnane putih tapi semburat merah. Ngoten niku apel Australia. Saniki ibu-ibu saged kaya napa apel Australia angger sredup nangone LBC, nangone Natasha, nangone Larissa, nangone Krisa, apa nangone Elok. Niku biaya mahal ngoten nggih. Niku nek piye kakung niku angger tindak kaji atau umroh sing dibayangke Humairah niku kaya wanita Palestina utawa Turki ngoten nggih. Ning sakniki ndeloke piyai Turki rada Pak, rada napa nggih, rada terlalu vulgar ndeloke voli wanita niku lho Pak, ndelok piyai Turki ngoten. Modele ngoten-ngoten niku nggih. Ya Humairah, wahai wanita dengan pipi kemerah-merahan. Bukan hanya itu, Jeng Nabi selalu membuat suasana mesra, suasana bersama antara dirinya dengan istrinya. Bahkan Bunda Aisyah mempunyai tabiat yang kalau dilakukan oleh ibu-ibu hari ini masih bisa dicontoh. Bunda Aisyah selalu minum dari sisa air minum suaminya. Ya Prambanan ngoten iki saya usum mboten nggih. Wah, iki bakteri, iki marai watuk. Bunda Aisyah tidak seperti itu. Niku persis tradisi kanca-kanca Nahdien rikalane nyuwun barokah kiai karo nelaske unjukane. Niki Bunda Aisyah luar biasa. Bunda Aisyah selalu menghabiskan air minum dari sisa minuman suaminya. Suatu saat Jeng Nabi menghabiskan semua air minum yang ada di dalam gelasnya, yang membuat Bunda Aisyah setengah protes. Baik Anda ing menapa toya ten gelas panjenengan telasaken ing mongko kanda kula nganti-anti nenggo nggih sisa air di dalam gelas panjenengan. Menghadapi protes istrinya itu, Jeng Nabi menjawab yang sesungguhnya jawaban ini hanya dalam rangka upaya membahagiakan istrinya. Apa jawaban Jeng Nabi? Dinda, pagi ini aku sangat haus sehingga air di dalam gelas iki tak enteke. Bunda Aisyah sosok istri yang cerdas, agar keinginannya tercapai tanpa melukai hati suaminya. Bunda Aisyah usul, tipun Kang Mas menawi toya sing sampun telas niki kula joki melih ten pengkeran mengke panjenengan seruput sekedhik bar niku kula telasaken. Jeng Nabi mendel tanda setuju. Tapi apa yang terjadi? Terjadi KLB, kejadian luar biasa. Rikalanipun Bunda Aisyah masuk dapur utai pawon, Bunda Aisyah menangis sejadi-jadinya. Karena ada kesalahan SOP, ada kesalahan laku yang Bunda Aisyah khawatir jangan-jangan dengan kesalahan itu membuat dirinya masuk neraka. Apa yang ditangisi oleh Bunda Aisyah? Ternyata rikalani pun mau membuat air minum yang kedua. Bunda Aisyah baru sadar kesalahannya pagi buta tadi. Di dalam dapurnya Bunda Aisyah ada dua kaleng yang tersedia. Satu kaleng isine gula, kaleng yang lain isine uyah alias garam. Ternyata yang dibuka pagi hari yang tidak nampak jelas itu adalah kaleng yang berisi garam. Artinya Jeng Nabi wau niku munjuknya bukan air manis utawa legi ning air asin, air larutan garam. Piyai Prambanan nyebut oralit sing biasane dienggo tombo meng. Ngoten niku. Tetapi hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, apa Jeng Nabi marah?
Apa jeung Nabi duka? Apa meneh jeung Nabi muntab? Boten. Tapi jeung Nabi mengatakan, pagi ini Dinda aku haus sekali sehingga air di dalam gelas aku habiskan. Subhanallah. Jeung Nabi pengen membuat nyaman hati istrinya dan tidak ingin istrinya menjadi malu, menjadi merasa salah karena perilaku yang tidak disengaja. Kleru nglebokke gula. Ternyata sing dilebokke uyah. Luar biasa. Suami mana wis sing iso melebihi kehebatan jeung Nabi, dan itu mboten drama. Niku natural, niku apa anane. Bun, nek jenengan pengen bandingke garwa panjenengan karo jeung Nabi dites mawon, wani pripun? Sesasingkat ngoten nggih, ora kudu minggu esuk nggih jenengan gaweke garwa panjenengan sing biasane anggere esuk niku nastel ngoten nggih. Legi panas tur kental digawe diganti asin panas kental ngoten kira-kira monggo nggih. Garwa panjenengan arep ngepok kok jenengan apik keteran kowe anu Dik, ternyata wedangmu seger tenan ngoten nggih. Apa jenengan arep diunek-unekke garwa panjenengan? Apa malah arep dikapyoke lah niku nggih. Dengan tes suatu saat nggih. Jeung Nabi kehidupan di dalam rumah tangganya luar biasa. Kita kene menjadi suami sehebat jeung Nabi kira-kira isa disinau napa mboten? Sangat bisa. Malah hari ini Pak Bu, sekarang usum nggih, rikalane sekarang pemerintah menggalakkan program stunting. Piye bayi-bayi kunting kerdil bisa diatasi. Piye wabah, sekarang ada wabah Pak. Setelah Covid itu wabah yang paling membahayakan itu Pak, wabah istri-istri berani melakukan gugat cerai ke pengadilan agama. Hari ini teladan luar biasa, angka perceraiannya memprihatinkan. Niki durung tutup tahun, ini Pak kantor Kementerian Agama sudah tercatat lebih 2.500 Pak. Pasangan calon pengantin yang mengajukan gugat cerai ke pengadilan agama, Pak. Niki lagi bulan 9 loh Pak. Niki luar biasa. Artinya piai putri niku berhasil sinau emansipasi Pak. Niku jane penghulu-penghulu niku wis ora macake sigot taklik lho Pak. Sigot taklik itu janji setelah pernikahan. Niku dipelajari secara sosiologis Pak. Nek piye-piye putri nganten putih do ngerti niku janji setelah nikah niku saya kendel ngoten nggih. Niki wae lagi diwacake lho sing teng buku cilik niku. Niku piye-piye putri kanca-kanca panjenengan Bu nggih, muga-muga keluarga panjenengan niku wani mengajukan gugatan ke pengadilan agama yang nanti perceraiannya bukan talak cerai, ning menjadi gugat cerai. Niki medeni nggih. Nah, supaya wabah broken home utawa nggih napa nggih cerai menika kan napa nggih tindakan halal. Boleh ning cerai menika tindakan yang dimurkai Allah. Mila naudzubillah nggih. Naudzubillahi min dzalik, ojo nganti keluarga sedulure dhewe mengalami perceraian. Perceraian itu nyembren hati. Perceraian itu menyakitkan. Bocah cilik-cilik ditinggal dening bapak ibune, akhirnya dipasrah karo mbakne. Ndek rikala seneng cah lanang cah wadon, calon bapak calon mbok niku selak kemrungsung. Nggih. Selak pengen ngrasake tanda petik nggih, ning bareng wis do nglakoni jebule keluarga kuwi ora munggon mesem guyu, mangan enak, jojan jajan, gondang gandeng. Ning jebule keluarga niku penuh onak duri ujian, jalane ora jalan tol, ning jalane niku berlubang, berliku, berkelok bla bla bla. Nah, niku rumah tangga Nabi menjadi role model, menjadi contoh keluarga yang luar biasa. Hari ini kembali mencontoh, hari ini kembali nulodo keluarga jeung Nabi minangka role model. Tengkak wasak niki sebelum nikah ada bimbingan pernikahan dan bimbingan perkawinan. Niku malah nek sing ngundang niku PLKB calon-calon nganten itu disakoni lho.
disangoni oleh PLKB karena sekarang ada kesadaran masif, kesadaran bareng bilih untuk menjadi sebuah keluarga yang tahan uji baik secara ekonomi atau godaan itu harus dimulai pranikah. Untuk bisa memberantas stunting niku kudu diwiwiti calon mbokne piye to anemia to ora. Calon mbokne piye to HB-ne piro. Calon mbokne piye to tensi darah piye. Harus dimulai dari itu. Sehingga nanti ketika masa yang menggembirakan, masa di mana seorang laki-laki menjadi raja dan seorang istri menjadi ratu sehari, ketemu dengan orang yang dihormati namanya penghulu, nikah disebut misakon ghalidhon, ikatan suci dan dihormati. Memasuki malam pertama, dia dalam kondisi yang sudah siap secara fisik, ragawi, asupan gizi, dia sudah tenang secara emosi dan dia mantap menapaki hari-hari. Ning piye Pak Bu? Ketemu penghulu, ketemu pegawai KUA nangis, bapak mbokne pripun Pak Ustad niki anak kula mboten saged melu ujian. Ya bayang lho Pak, mboten perkara duit, nek duit kula utangke saged niki ajeng melu ujian jebule anak kula pun 6 sasi isi. Nah, ngoten pripun? Sekarang anak-anak SMK niku masyaallah. Nah, niki mengke teko teng KUA kok ketoke kok nek awak ini ya langsing ning nyon ngapun nggon perangan padaran kok rodok. Nah ngoten niku ditakoni akhirnya ngaku pun napa mboten menstruasi 3 bulan. Ngoten niku kejadian yang sangat banyak. Apalagi di era ngeten iki. Di era awake dhewe ngandalke sosial media. Nah niki Ibu Bapak kembali kepada uswah hasanah kehidupan Nabi sangat-sangat baik dicontoh. Terus yang ketiga, yang terakhir, bagaimana akhlak dan kehalusan Jeng Nabi luar biasa. Suatu saat ketika Jeng Nabi menika sedo, Pak Abu Bakar yang tidak lain adalah bapak mertua Jeng Nabi, mergo Bunda Aisyah adalah anak kandung dari Pak Abu Bakar, datang ke rumah Nabi dan ketemu dengan Bunda Aisyah. Dheweke nyuwun pirsa Nduk, wong kuwi putrane nggih. Apa sing biasane ditindakake Jeng Nabi dan yang saiki Jeng Nabi wis sedo, nek kuwi engko ora sing ganteni tumindake Jeng Nabi, ana wong sing bakal sengsara awit Jeng Nabi ora mrono utawa Jeng Nabi ora teka. Bunda Aisyah jawab, Romo, padahal Kanjeng Nabi menika saben enjang tindak ten pasar Madinah. Ten mriko Jeng Nabi bibar blonjo mampir wonten ing gubuk tuwa ten pinggir pasar Madinah. Jeng Nabi betakaken sarapan kangge tiyang sing ten lebet dalem tuwa niku wau. Ya nek ngono Nduk, aku tak ganteni Rasul nukoke sarapan karo wong iku mau. Pak Abu Bakar datang ke pasar Madinah. Pak Abu Bakar tumuju papan ingkang dipun maksud dening Bunda Aisyah kala wau. Betapa terkejut Pak Abu Bakar belum sampai masuk rumah tua niku, saka jero rumah wis ana swara-swara gedumel. Suara-suara sing intine mencaci, menghujat, memaki Rasul Muhammad. Mergo piyambake niku piyai Yahudi tuwa tur wuta. Kebencian dia kepada Rasul Muhammad sampai ke ubun-ubun. Pak Abu Bakar niki kaget, piye to Jeng Nabi iki wong-wong sing gawene menghujat, menghina, mencaci maki, mencemooh kok malah diparingi sarapan. Nah, dikalane Pak Abu Bakar ngetok pintu terus maringi sarapan niku, tiyang niku lajeng celathu, mesti kowe kancane Muhammad, wong sing marai bla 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 bla, sing intine perkara Allah. Pak Abu Bakar mendel, lajeng Pak Abu Bakar nggak ada niat badhe pamit. Nah,
Tiang Yahudi tua uton niku semakin yakin nek kowe mesti koncone Muhammad, mergo wong sing ngekeki sarapan aku bendina ben esuk kuwi ora kaya lakumu. Pak Abu Bakar menjadi semakin penasaran. Piye Pak sing ditindake wong sadurunge aku kuwi piye? Dheweke ora mung ngeteri sarapan dinggo aku, ning dheweke kuwi dulang, subhanallah, dulang sarapan kuwi ana ing carane nggih apa Pak? Ten ngen napa nggih? Ngen tutuke. Nganti diterke didulang, luar biasa. Nah, terus Pak Abu Bakar menyepakati nek ngono Pak, aku tak dulang seliramu. Rikalanipun satu demi satu makanan niku napa tumuju napa tutuke Pak Yahudi tua niku protes meneh. Nanti sebagian menyembur, ngoten niku dengan kata-kata biasane wong sing dulang aku ora kasar kaya kowe. Biasane wong sing dulang aku kuwi melumatkan, lembutke. Nggih, bubur utawa nasi kuwi saengga lembut, gampang tak ulu. Kowe mesti koncone Muhammad. Luar biasa Bapak Ibu nggih. Pak Abu Bakar tidak kuat menahan emosi, bukan nesu. Tidak kuat menahan emosi karena Pak Abu Bakar sakniki napa nggih bahasane psikologi mengidentifikasi dirinya rikalane jeneng Nabi niku ndek dulang Pak tua Yahudi wuta niku. Kok jeneng Nabi niku teter, kok jeneng Nabi niku sabar, kok jeneng Nabi niku telaten. Dulang di hadapan orang yang setiap saat menghujat dan memaki dirinya. Nanti napa Ibu Bapak, Pak Abu Bakar tidak kuat menahan air mata. Saking mengagumi bagaimana kehebatan jeneng Nabi dihina, dicaci maki di hadapan matanya dalam jarak yang sangat dekat. Jeneng Nabi tetap melaksanakan aktivitas niku. Biasanya Bapak jarene piyayi tunanetra niku lebih napa nggih sensitif perasaannya nggih. Meskipun paningale tidak tahu, tetapi dia tahu apa yang dirasa dan kondisinya kayak apa. Termasuk ngertos nek wong sing teng ngarepe niku sedang nangis. Sehingga Pak Yahudi tua itu tanya, "Kenapa kowe nangis? Kowe kancane Muhammad ya?" Pak Abu Bakar akhirnya menjawab, "Bapak, bener aku kancane Muhammad. Ning kowe ngerti apa ora? Wong sing saben dina ndulang kowe dengan kelembutan, dengan kesabaran kan nganti nglembutke bubur utawa sego sing arep mbok maem kuwi sapa? Kowe ngerti ora? Aku ora ngerti. Kuwi sapa ning wong kuwi apik banget, wong kuwi luar biasa. Mangertenono Pak Yahudi, wong sing ndulang kowe saben esuk iku ora ana liya wong sing mbok cemooh, wong sing mbok caci maki, wong sing mbok unek-unek saben dina. Dheweke Rasul Muhammad. Pak tua niku berhenti memakan sarapannya, kemudian bertanya, "Saiki Muhammad nang ngendi? Wis jelek berbuat baik kanggo aku." Pak Abu Bakar jawab, "Rasul Muhammad wis sedo wingi dikebumikan." Pak Yahudi tua niku njaluk aku tuntunan, aku terkono makame Muhammad. Terjadi sesuatu yang luar biasa Bapak Ibu. Yahudi tua buta itu yang setiap hari mencaci maki Muhammad itu di pusara jeneng Nabi bersahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ibu Bapak lan para lenggah sami, ini puzzle. Niki kisah bagaimana kehebatan, budi pekerti, kehalusan, nurani jeneng Nabi termasuk menghadapi orang-orang kafir. Subhanallah. Kita kini pun, apakah perasaan halus seperti itu? Apakah akhlak sebaik jeneng Nabi itu masih bisa dipelajari umatnya hari ini? Sangat bisa. Allah ngendika, "Nahnu bu'istu liutamima makarimal akhlak." Subhanallah. Ibu, Bapak, lan para lenggah sami, tiga kisah ini menjadikan kita itu harus tumbuh rikalanipun mengen di maulid Nabi, rindu Rasul, cinta Rasul, menghidupkan kembali sunnah-sunnah Rasul. Pramila mungkin
Niki sengaja kalau untuk panjang mengambil kisah niki, mungkin ngaji ini ketemu di Quran surat Al-Ahzab ayat 56. Allah ngendika wajah terang. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha wa malaikatuhu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Sak temene Allah lan para malaikat iku bersolawat kanggo nabi. Wong-wong kang padha iman iki dawuh tumrap kula panjenengan sami padha sholawat marang nabimu kanthi ngaturke salam keselamatan kanggo dheweke lan keluargane. Al-Ahzab 56. Allah memberi rahmat, malaikat memintakan rahmat, menungso do nyuwun rahmat dumateng Allah. Awakipun piyambak dipun dawuhi bersolawat ada dua ketentuan nggih setunggal bacaan solawat asli menika Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad tanpa penambahan, atau utawi rikalanipun awakipun piyambak midhang awakipun piyambak napa nggih krungu sebutan asmane jeneng Nabi pun sebat yang kita meneruskan dengan sebutan sallallahu alaihi wasallam. Dados ibu bapak rikalane asmane jeneng Nabi pun sebat dening napa nggih ustaz ustazah nggih guru ngaji utawa pambiyawara nek pas pertemuan RT RW PKK posyandu jenengan rikalane pun asmane jeneng Nabi disebut jeneng Nabiullah Muhammad, awakipun piyambak meneruskan dengan sebutan sallallahu alaihi wasallam. Para ngasami bersolawat minangka salah satu amalan real rindu Rasul. Yang Nabi nate parang-pangandikan saben-saben donga kuwi terhalang terkabul. Neng katakan setiap doa itu akan terhalang dikabulkan. Atau dalam bahasa yang luwih lugas napa nggih donga kuwi arep ora terkabul nganti doa itu didahului dengan membaca sholawat. Niku Bukhari nggih. Terus setiap doa yang kita lantunkan diusahakan Bapak Ibu kita dahului dengan bersolawat. Sadurunge permintaan awake dhewe nanti, hei yang menggunakan lafaz Arab utawa lafaz Indonesia niku utawa lafaz Jawa niku dilantunkan kita bersolawat. Nomor kali nanti banyak manfaat solawat tiang wong sing paling berhak, wong sing paling pas nampa syafaatku yaiku wong sing paling akeh bersolawat kanggoku. Ngoten ngendikanipun Kanjeng Nabi. Para ngasami nanti kita ada pada satu titik krodit, di mana titik krodit itu membuat kita sangat sulit kecuali kita mendapat pertolongan dari Allah dan melalui lantaran syafaat baginda Nabi. Ada suatu masa di mana malaikat Israfil melaksanakan tugasnya dengan meniup sangkakala. Yang pertama, tanda kebinasaan, tanda kehancuran dunia ini. Itulah yang namanya kiamat kubro. Semua akan hancur. Sangkakala yang kedua ditiup, artinya menghidupkan kembali semua yang sudah mati. Cara bosone menggunakan istilah BPBD, dinas yang enten ten Pemda niku, mengke enten panah sing menuju titik kumpul. Titik kumpul bar mati niku satu tempat di mana manusia pertama nganti manusia terakhir berkumpul di sana. Titik kumpul itu tidak ada lain kecuali betul Pak?
Padang Arafah atau padang mahsyar. Titik kumpul itu ada lapangan besar yang disebut padang mahsyar. Di sana awake dhewe sudah tidak lagi mempunyai hubungan-hubungan kekerabatan, hubungan-hubungan antara anak dan orang tua, kita dengan tetangga, kita dengan keluarga, semua nafsi mengurusi urusannya masing-masing. Pada saat yang genting itu ada sebuah kondisi matahari yang jauh ribuan tahun cahaya di sana itu ditempatkan pada posisi yang sangat dekat dengan padang mahsyar, sehingga keringat berkucuran dari pori-pori kulit manusia di padang mahsyar. Kita pirsa secara biologi awake dhewe niku isi raga niku 60% kandungan air. Awake dhewe srengenge adohe kaya ngono niki ora patek napa nggih berjejal-jejal niki awake dhewe sing rumangsa napa nggih ketoke kan jero iki rada ngetuk keringet. Apalagi srengenge sedekat itu dan kita di alam terbuka. Keringat akan mengucur deras dari pori-pori lan kulit tiang-tiang yang berkumpul di padang mahsyar. Saking mengucurnya keringat itu banyak, padang mahsyar menika terjadi banjir keringat yang hampir menenggelamkan leher orang dewasa. Dan mriku menungso antri arep ditimbang amale tenggene yaumul mizan, hari penimbangan. Dan mriku kondisinya sangat tidak nyaman, sangat tidak menyenangkan. Semua orang berpikir dirinya masing-masing. Pada kondisi seperti itu Bapak Ibu, syafaat sangat diperlukan. Mungkin ngisine nggone napa nggih salat jamaah di antara orang yang diberi pertolongan Allah sakliyane al-mu'allaqul bil masjid, orang yang hatinya tertambat di masjid, salah satu dari komponen 7 orang yang akan ditolong itu orang yang memperbanyak sholawat dumateng jeneng Nabi. Pramila Ibu, Bapak lan pranengga sami monggo nggih senyampang selagi awakipun piyambak kasihpun paringi kesempatan yo kita bersolawat kepada jeneng Nabi lajeng mituhu lajeng napa ibra mencontoh nggih dumateng perilaku jeneng Nabi awit jeneng Nabi nate ngendika taraktu fikum amraini lan tadilu ma masaktum bihima kitabullah wa sunatan nabiyyi. Rasul ngendika wis aku tinggalke perkara loro, wis aku wariske 2 perkara. Menawa seliramu berpegang gondelan karo perkara loro iku mau, seliramu ora bakal tersesat, seliramu ora bakal keblasuk sak lawas-lawase. Rong perkara sing tak tinggalke iku mau, rong perkara sing tak wariske iku mau, siji kitabullah Al-Qur'anul Karim lan sunatan nabiyyi lan sunah-sunahku. Pramila monggo Ibu, Bapak lan para lenggah sami awake dhewe mengerti maulid Nabi sembari awakipun piyambak menghidupkan sunah Nabi. Kalau mau ngambil contoh sunah Nabi ketika berjuang ngadepi kehidupan ini dengan cara mencari maisha, dengan cara mencari nafkah. Kita harus ngerti bekerja untuk mencari nafkah keluarga niku termasuk ibadah. Pripun keluargane dhewe iso ayem tentrem, keluarga sing jenjem lan nyenengke, awake dhewe saged mendapatkan predikat keluargane awake dhewe kaya surga baiti jannati, mencontoh jeung Nabi. Terus lajeng bagaimana perasaan kita
bagaimana empati kita, bagaimana rasane dhewe bisa mencontoh Rasul Muhammad dengan kelembutan budi pekerti. Mugi-mugi benjang kula panjenengan sami saged pun caketaken kaliyan Kanjeng Nabi awit Kanjeng Nabi niku Pak bangga kalian awake dhewe. Nek para sahabat, nek para tabiin menika do mengidolakan Kanjeng Nabi pun biasa. Mereka asar bekas Kanjeng Nabi masih dekat dengan beliau. Neng Bapak Ibu, awake dhewe niku sudah lebih 1500 tahun kepungkur ditinggal Kanjeng Nabi, tetapi awake dhewe tesih mituhu isih ndadosaken Kanjeng Nabi minangka uswah hasanah. Kita masih bersolawat untuk beliau. Insyaallah niki modal tumrap awake dhewe benjang ten padang mahsyar mendapatkan syafaatnya. Benjang awakipun piyambak lumebet surga wonten ing tingkatan ingkang sareng lan Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal alamin. Kilap lepat nyuwun pangapunten billahi taufik wal hidayah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan. Ucapan terima kasih untuk Ustaz Rusdi Santoso sakit MSI. Ingkang sampun paring tausiah, paring pengawasan wonten ing jam menika jumbo kalian bulan ingkang nembe kita lampahi sedaya wonten ing bulan Rabiul Awal. Satu kali tema ingkang sae pramila sedaya uswatun hasanah, meneladani sifat-sifat Rasul, dan memang untuk bulan ini adalah bertepatan dengan biosipun Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan hari ini Bapak Ibu jamaah Ahad Pagi rahimahullah, dengan yang disampaikan oleh Ustaz tadi, semoga pulau panjenengan adalah sanadiyah umat-umat yang terakhir pengikut Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semua kita beristiqomah untuk meneladani apa yang telah beliau wariskan kepada kita semua, dan tentu Islam akan menjadi semakin bersinar, semakin menyinari, semakin menjadi teladan untuk kita semua dan akan dicontoh oleh semua umat. Dan itu adalah pulau dengan bagian-bagian yang siap untuk mewarisi dan melanjutkan perjalanan dari beliau. Amin Allahumma amin. Sekali lagi ucapan terima kasih untuk tausiahnya dari Ustaz Rusdi Santoso SAG MSI. Dan teman sekalian, untuk berikutnya seperti biasa pagi ini tampilan dari TPK akan disampaikan oleh adik Ilya Yulianis dari TPA Al-Muhtaqur. Monggo untuk adik Ilya Yulianis, silakan untuk masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Hilya Yulianis. Saya dari Masjid Al-Muhtaqur. Saya akan membacakan surat Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وقمرا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إلا حميما إنما كانت إكسادا طاغين مآبا لابسين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من علم له الرحمن وقال ذلك الأمر حقا فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنزلناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله العظيم. Subhanallah. Untuk adik Sintenio Hilya Yulianis TPA dari Al-Muqtakur Prambanan Tengah, Bapak Ibu. Hadiah tepuk tangan semoga menjadi satu kekuatan untuk adik Hilya, menambah semangat untuk menghafal Al-Qur'annya, dan semoga menginspirasi buat kita semua dan menambah cinta kita terhadap Al-Quran. Terima kasih Pak Ade, dan ini ada sedikit. Baik, Pak. Sama-sama. Terima kasih. Kelas 4 SD Negeri Prambanan Sleman, 40 ayat surat An-Naba hafal. Oke, sekali lagi tepuk tangan dari lu pinter ya, kata tulis bahasanya. Lu pinter ibu nih, offside saya ngajari. Oke, Bapak Ibu, untuk informasi berikutnya adalah menawi ejang menikah ingkang paling pengawasan dari Ustaz Gusti. Nah, insya Allah untuk yang akan datang Ahad 1 Oktober ingkang menurut saya mau supaya mantap. Sejatosipun ingkang paling pengawasan
Ustaz John Renaldi saking Klaten. Apa wonten setelah itu pergeseran tanggal dan salulasipun Bu Dewi Purnamawati dari Solo, seorang mualaf. Beliau minta untuk diganti dilukir pada tanggal 1 Oktober yang dimaksud, dan kami sudah berupaya untuk menghubungi Ustaz John Renaldi. Akhirnya beliau bersedia untuk ditukar pada jadwal yang dimaksud, sehingga tanggal 1 itu insya Allah yang akan datang adalah Ustazah Dewi Purnamasari dari Solo. Beliau ada seorang mualaf dan ustazah yang nasional mungkin sebelum mengikuti. Barangkali karena pas kosong, karena beberapa yang saya ikuti di jadwalnya itu sudah dari Sumatera, kemudian dari Lombok dan seterusnya, sehingga pas itu jadwal beliau minta untuk diganti pada tanggal 1 itu. Tetapi ibu-ibu, monggo ini karena semuanya bagus, tapi karena ini agak sedikit berbeda, bisa untuk memotivasi kita semua dan menambah kecintaan kita kepada Al-Quran, menambah ketaatan kita kepada Allah SWT, menambah kecintaan kita kepada Rasulullah Muhammad SAW, dan memperbanyak lagi Islam kita kepada Allah. Beliau seorang Allah, dan kita yang terlahir sudah Islam, moga nanti dicas kembali, diperkuat kembali dengan terawih menerima pengawasan ingkang hari datang. Ingkang saat menikah dari kisah di Dewan Prabu, moga sangat diberikan olahraga sana sibuk supaya untuk hadir dalam majelis pengajian Ahad pagi di Masjid Raya Al-Tahun. Lalu Bapak Ibu yang berikutnya, dan yang berikutnya lagi adalah bahwa acara pada pagi ini dan juga yang sebelumnya lebih untuk Ahad yang lalu 17 September kita alhamdulillah sukses untuk perambahan kapal dengan menghadirkan sekitar 170-an santriwan-santriwati seperambahan raya, dan alhamdulillah sukses dalam rangka untuk milad kita. Dan tentu acara ini juga didukung dari penjaringan semua, baik dari konsumsinya maupun dari yang lain. Ini adalah berkat dukungan penjaringan untuk infaknya yang telah penjaringan salurkan melalui kota infak yang ada itu. Termasuk untuk pagi ini ada sarapan bersama, kemudian untuk operasional yang lain. Ini adalah ketika kami panitia maupun pengurus masjid untuk mengelola itu, sehingga menghadirkan ini, munculnya ini, dan barangkali Bapak Ibu akan berdonasi menginfakkan sebagian dari penjenengan untuk kelancaran acara yang kami maksud. Monggo dipersilakan, akan kami laksanakan sesuai dengan amanah yang kami emban melalui infak yang sudah ada itu. Semoga apa yang penjenengan berikan sana tidak seperti dilumpuhi penjenengan, tapi dari Allah sedikitnya akan mendapatkan imbalan ganjaran yang berlipat ganda. Amin Allahumma amin. Sekarang Bapak Ibu, saya kira untuk pagi ini sudah selesai rangkaian acara, dan satu lagi sebagai ujung atau informasi yang pungkasan, pagi ini sesuai dengan jadwal bahwa kami dari Takmir Masjid Raya Al-Tahun beserta aktivitas kami sesuai dengan jadwal adalah ada pengobatan bekam, dan sesuai dengan list yang sudah ada karena melalui grup yang kami sampaikan, ditambahnya sudah 20 peserta sebagai jumlah kuota yang kami sampaikan. Maka dari itu monggo nanti bersiap diri untuk dibekam sesuai dengan yang kami sampaikan. Namun sebelumnya juga sebetulnya masih ada satu lagi dengan nanti pindah atau singgah dulu di Pantai Bogor yang saya berkatakan
Ini tim kreatif kami yang sudah memberikan salah satu pelayanan yang menurut kami adalah yang terbaik untuk jenengan. Namun manakala masih ada kekurangan, tentu ini adalah bagian dari kekurangan kami yang perlu kami harus pelajari, perlu kami evaluasi kembali lebih yang lebih baik lagi. Saya kira demikian Bapak Ibu, dan monggo kita akhiri untuk Ahad pagi di hari ini 24 September 2023 dengan kita tutup bersama pembahasan doa kafaratul majlis. Semoga Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Silakan dilanjutkan dan monggo seperti yang kami sampaikan tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iso.